Kèng ta' langkong, Ka', ta' langkong, Ka'. Kèng mon èkokop, ghulâ dâri Durjan, Pak, penata acara, dimma ghellâ'? Mayu bâdhupo' temmo binè ghulâ nyangghu abinè polè ghulâ. Ghulâ nèka Bangladesh, Bangkalan Desa. Kecamatannya Kokop, desanya Durjan. Maghi dur-geddur dujan. Mayu, la. Dhâddhi Durjan bânnè dâri dhupo'-dhupo'. Ayo, bocah jhâuna kok padhupo'. Kèng ta' langkong, ta' langkong, Ka'. Ghulâ, kèng è Durjan, Bu', è Durjan biyasana mon bâdâ rèng lakè' matè pas binè arèng-cerrèng aghulubuk, haram ta' abit salakèya polè. È Durjan, mon è dinna' kan jungsara'an. Mon sè lakè' matè pas abhulunthèng, obo, ghi' ta' ollè satos arè jhuwa. Kipas-kipas mencari angin kok. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin. Mumpung aku janda pirang. Wah, TikTokan. Hai serba salah jikalau menjadi janda. Ke mana pun juga orang berkata. Atau kamu nyepete kene ngedek ke, Bu? Kè' tabu'. Arèya jeddhing rè, Bu, kella, Bu. Tako' cat-catet la dhiyâ marèn. Nah. Kor jhâ' kabâlâ dhi dhupo' polè ghulâ. Kapan ghulâ ongghâ, ya torè sè bâdâ. Adâ' pa-apana ta' andi' dâ' iyâ, Ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng jeddhi, orèng bhângsa rè, bagaimana kita akan memikirkan Allah? Jhâ' mèkkèr ghâbâyna Allah ghulâ bân sampèyan ta' bisa. Èngghi. Mèkkèr nyèyor ghulâ sampèyan sibuk, Ka'. Ruwet. È lowar seppet, è dâlem kalonthongan, è dâlem kalonthongan bâdâ nyèyor, è bun dâlem bâdâ aèng. Sè masang aèng ka dâlem jâ sapa? Hah? Lèbât dimma aèng? Oh, itu lewat serapan dari akar, lewat batang pohon, lalu dikirim ke buah. Iyalah, è lembung ka bâdâ sibella berarti, ya. Bâdâ sannyona. Pertanyaan kedua, mè' manès sè aberri'in ghulâ sapa, rè? Nah, ta' padâ ruwet, pandai. Èngghi. Nyèyor la bhârâng jhâu. Torè, sè cekka' ka bâdân, nè. Koko. Koko nè pan abit jân lanjhâng, kan, ghi? Ghulâ terro atanya, sè lanjhâng jâ apana koko? Hah? Iyâ, sè lanjhâng kokona. Sapa sè ngoca' ghârighi'ing? Terros sè jân lanjhâng, sè jân lanjhâng kan dâ'-adâ'eng tadâ', pas nganyol, nganyol, nganyol. Sè nganyol jâ apana, Bu? Hah? Tombu jâ apa koko rèya? Malem. Empèyan jâ' tèdung samalem. Ètogu'na bi' ko'. Jâ apa sè nganyol? Lè tao ko'. Tèngghu jâ bulu. Yâ, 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 mon pampai pèyar sakalè, po. Iyâ, ta' bulu, yâ. Lah, kan èngghi, Bu, nèka buluna cangkem, bulu kèjhâ', bulu, kan, bulu apa? Nèka ma' jân lanjhâng lo' ètemmo sè tombu, ro-moro ètemmo lanjhâng. Jâ apaan? Terros enga' jhânggu' nèka lho, lanjhângnga kan padâ. Ma' bisa padâ, Ka'. Dâ' remma sè èyatul mè' ta' lanjhâng saparo, dâ' iyâ saparona cècèr. Jhâ' bhârâng bânnya' rèya. Terros, anapa mon nèka bân nèka mè' bisa ta' jân lanjhâng? Kasokanna Allah, mon pas nèka lanjhâng lebur orèng pas nèka roy-soroy, deh. Mon bertamu tok-tok, "Sapa, kana'?" Mon rèya mè' lanjhâng. Mon rowa mè' lanjhâng. Iyâ, rèya. È bâbâ. Sapa ngoca' è bâbâ ghi' buru, jâ? Ha, adi', soro molè kadâ', jâ, Ka', jâ, Ka'. Anang sapa jâ konè'è, Ka', konè'è, Ka'. È bâbâ, è bâbâ. Lha, mon mèkkèrè nèka, bâ, kaulâ bân sampèyan ta' bisa ma' mèkkèrè Allah. Bhender? Nèka parlo èpabeccè bi' kaulâ, parlo èpadâpa'. Anapa, hadirin? Karna mangkèn Ahlus Sunnah wal Jamaah, nga' kaulâ nèka kan NU bân sampèyan. Nèka bânnya' sè terkadang mon ngupload status, "Saya serahkan semua urusan saya sama yang di atas." Majâdhi' è attas, yâ. Sapa sè è attas, jiyâ sapa? Makana parlo èpabeccè, ghi. Dhâddhi, Nabi Muhammad apangghi bân Allah è attas, Nabi Muhammad sè bâdâ è attas, tapè Allah bânnè bâdâ è attas. Makana ca'èpon Nabi Muhammad, "La tafduluni ay la tadhunnuni bi anni aqrabu ilallahi min Yunus bin Matta." Wahai orang bhângsa rè, janganlah sampeyan menyangka bahwa saya itu lebih dekat kepada Allah dari Yunus bin Matta. "Haitsu irtaqa bi ila fauqas samawat," ketika saya dinaikkan ke atas langit yang tujuh, "wa Yunus bin Matta fi qa'ril bahri, fi batnil hut," sementara Yunus bin Matta ada di perut ikan di dalam laut. "Fakullana bin nisbati ilal qurbi ala haddin sawa." Saya dengan Nabi Yunus, engko' bâdâ è attas, Nabi Yunus bâdâ è lem tasè'. "Bin nisbati ilal qurbi ala haddin sawa." Mon abahas semma' bân Allah, padâ semma'an. Bânnè semma'an engko' polana è attas, karna Allah bânnè bâdâ è... Jelas? Jelas? Yes. Tung lah. Bu. Bâdâ online, ah. Bukan èngghi, jhâ' tor kadhâng mangkèn kan bânnya' rèng ngajhi dâ' online, ah. Coba tanya'aghi, apa kana? Lebur, lè. Pangajiân ollè lebur, mè' ta' nèko sokkor bhâi. Bukan èngghi. Sapora hadirin, ghulâ kanto aghâjâ', nè bânnè entara aghâjâ', ghulâ jhâu. Tapè mon ta' èghâjâ' kan sampèyan ngèdhâ. Aku la pidato, hadirin, hadirat, ghulâ... Arè bânnè hoso, rè, ajhâilan, nè. Bâdâ sè tompa' apsa' apa, Pak? Dhâddhi ghulâ aghâjâ' nèka bânnè kèng aghâjâ', kanto kèng mon ta' èghâjâ'i sampèyan nèka ngèdhâ. Dhâddhi tinggal khudz ma shafa wa da' ma kadar, jhâ' ghâjâ'ân buwâng, sè èpadâpa' nèka dhâggi' bhâkta pèlè. Pon, nomer sèttong. Èlang langsung. Alhamdulillah, berarti adâ' faidana ghulâ sakadhâ ghulâ. Wah, iko. Ojo engkabi neng ara. Pon, èpanèngalè sowarghâ palèng bânnya' orèng, èpanèngalè naraka palèng bânnya' orèng. Ca'na sapa, Bu? Allah, cè' kajâna lopot kakè jiyâ, Bu. Cè' pènterra, rè. Kapan sowarghâ palèng bânnya' orèng malarat, pan ka naraka pas orèng soghi, yâ, kok. Sowarghâ palèng bânnya' orèng, essèna naraka palèng bânnya' orèng binè', yu. Haho, haho, kakè. Oh, bhâi bâgi ka rèng soghi. Kakè ka sowarghâ adâ' iyâ. Teppa' ka rèng apa bhângsa rè? Berarti kan engko' èkala-kala bi' kakè. Èdeng-ghâdeng, yâ. Oh, kènga' iyâ, orèng jiyâ bânnè kapan ghântheng pas bhughâng bânnè. Apa engko' èkala-kala rèng. Essèna naraka nèka palèng bânnya' orèng binè'. Ta' langkong bi' ghulâ èpalorosa. Ketika rèng binè' nèka èssèna palèng bânnya' è naraka, nèka bânnè andi' artè nè'-binè' ka naraka, kè'-lakè' ka sowarghâ, bânnè. Tapè ca'èpon ulama, bisa jadi èssèna sowarghâ jhughân palèng bânnya' orèng, sanèka lho. Ini banyak salah paham. Oh, dhâddhi nè'-binè' cè' ka naraka kabbhi, yâ, kok. Bhunten, ca'èpon ulama, ketika naraka èssèna palèng bânnya' orèng binè', sowarghâ jhughân èssèna palèng bânnya' jhughân orèng binè'. Bisa jadi saka'dinto. Karna umat Nabi Muhammad antara lakè' bân binè' nèka bânnya'an binè', hadirin. Ta' parcajâ? Tèngghu è kanto bâgiyân orèng lahir, bitong, lahir lakè' bân binè' kamma bânnya', ghu ta' bânnya'an binè', bhender. Ghulâ bân kanca ghulâ sè ghi' mondhuk, mangkèn kan lebbu ambu, telpon bi' ghulâ. "Bagaimana, sudah nikah?" "Sudah, Ustaz." "Sudah punya anak?" "Sudah." "Anaknya berubah?" Hah? Iyâ, parobah mon dâ' iyâ, no. Hah? Apa? Parobah. Bahasa Indonesiana parobah apa? Ya berubah, Ji. Ji, paèdâ ghellâ'. Ètanya'aghi dâ' ghi' ta' tao kakè. Lahir, lahir, berubah. Iyâ. Tanya'aghi, berubah. Binè'. Rata-rata kan jhâ' ghulâ ana'na binè'. Ghulâ nèka abinè 2015. Ghulâ nyo'on, "Ya Allah, ana' pertama nyo'on binè', ya Allah." Alhamdulillah, lakè'. Ten binè', ana' pertama binè' ghulâ. Nyo'on ka Allah, "Ya Allah, ana' pertama binè', kedua ghulâ nyo'ona lakè'." Ah, baru sè nomer dua, binè' polè. Binè' kabbhi. Bi' tatangghâ, "Ango' binè', Tat. Mendhâ' lekkas ollè tettel." Sèttongnga nyambit, "Iyâ, ango' binè', Tat." "Anapa?" "Mon binè' jâ macellep ka rèng towa. Lo' padâ bân ana' lakè'." "Masa'?" "Èngghi macellep." "Bâ ma' bisa macellep?" "Iyâ, mon lakè' kan kamarra èghântè empèyan. Ka empèyan ro tèdung ka langghâr èko." Èkèr-pèkkèr bânnè karo macellep, magu-mèghil ana' binè'. On, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Èpabeccè' polè kamerana rè. Onjhâng polè. Bisa. Kalau nggak bisa berarti yang ngundang bukan janda. Kalau janda aku bisa. Ayo. Ko' ta' molèya? Ma' ngartè kakè, Bu'? Sè engko' lo' ngartè. Pon, makè sambi aghâjâ' sapora'aghi ghi. Sè partama, Nabi Muhammad ka attas atemmo bân Allah, bânnè Allah bâdâ è. Sè nomer dua, ketika naraka èssèna palèng bânnya' orèng binè', tidak menutup kemungkinan sowarghâ jhughân èssèna palèng bânnya' orèng. Dhâddhi, nèka malè ta' sala paham. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', hadirin, nyo'on sapora. Karna dhân ghulâ nèka mara, mara. Ghulâ nèka berangkat pagi ghellâ', Bu'. Tadi malam, malemma ghulâ marè dâri kanto kan ghi' ngallè, ghi' dâpa' ka roma kol sanapa ca'na sampèyan. Ghellâ' pagi langsung berangkat. Dâri kanto ghulâ 2 jam setengah ka roma. Nèka dâpa' ka roma dâgghi' 1.30, 2.30 otabâ pokol 2. Bânnè karo è kanto sè malem Jum'at, makè è roma malem Jum'at kèya satèya. Pon. Dhâddhi soghi, kèng ghâllu, malè marè. Soghi nèka bânnè bânnya' dhunnyana, tapè sè bânnya' sokkorra. Sampèyan makè bânnya' dhunnyana, Ka', mon ghi' korang, nèka mèskèn. Sampèyan makè andi' dhiddhi', kèng mon cokop bhâkal tennang. Mangkana ca'èpon Al-Imam Ghazali, "As-sa'adatu huna, la hunaka." Bhunga nèka bâdâ è kanto, Ka'. Bânnè bâdâ è mobil sè bânnya' rowa. Makè mobilla bânnya', mon ghi' korang, seksek sampèyan. Makè ta' andi' mobil mon cokop. Arapa makè ta' andi' mon cokop? Bhender. Orèng nèka, hadirin, bânnè marghâ bânnya' dhiddhi', tapè marghâ cokop apa bhunten. Makè bânnya' mon ghi' korang, ta' kèra ngèdhâ tèdung. Makè dhiddhi' mon cokop, bhâkal jembhâr. Bân polè andi' bânnya' bân andi' dhiddhi' nèka kan padâ, Ka'? Padâ ta' padâ? Padâ karo cang napso, terro bânnya', terro duwâ', terro tello', terro empa', padahal padâ. Sampèyan sè andi' sepeda motor empa', bân sè andi' sepeda motor sèttong, mon èangghuy pagghun sèttong. Masa' bulâ andi' empa' pas èrampè empa' dâ' iyâ, ma'? Lha kan padâ, ghi. Torè, sampèyan sè andi' kalambhi salumari, bân sampèyan sè andi' kalambhi nèng du pasang, mon èangghuy pagghun ghân sèttong. Masa' bulâ andi' tello lumari pas èrampè 10 kalambhina? Kan para' dhâddhiyâ nyamana, jâ. Èngghi. Sampèyan sè andi' bherrâs 80 kintal, bân sè andi' bherrâs 5 kilo, ngakanna pagghun sapèrèng. Masa' bulâ andi' 10 kintal pas abi' sassak sè ngakan? Kan enten, kan? Tapè kan sanèka manossa terro jhung-nya'-bhunnya'na kadhibi', terro dhing dhibi'â kabbhi, terro èkolèya kabbhi. Padahal bânnya' dhiddhi' padâ. Yâ laèn, Tat, mon soghi jhu kan romana rajâ kamarra 10. Mon malarat jhu kan romana kènè' kamar sèttong. Baik andi' kamar 10 otabâ andi' kamar sèttong, sè èangghuy pagghun sakamar. Masa' polana kamar 10 malem tèdung ngallè sangang kalè dâ' iyâ? Mon ta' mencret, yâ. Kan padâ, kan, ghi? Padâ. So laèn, Tat, mon soghi jhu roko' Marlboro ghân 39. Mon malarat roko' oppet ghân 9005. Padâ. Oppet otabâ Marlboro pala èsomet pagghun dhâddhi kokos. Masa' polana Marlboro ghân 39 pan èsomet dhâddhi gar-agar? Padâ, kan? Mala sè nyama roko' Marlboro nèka mon èghibâ asapèdaan, Ka', èkenyot du kalè karè ghâbussa. Oppet, ta' lowang jhâng matè. Sampè' lem-malem pagghun bâdâ. Mala mon sè nyama roko' Cahaya Potè pan èbuwâng lolongan ngalto' bândhâ mardhâna, jhu. Bhender. Yâ laèn, Tat, mon soghi jhu ngènom abârna, mon malarat ngènom aèng potè, ngènom aèng potè otabâ abârna, pala marè maso' pagghun èbuwâng. Masa' dinna' bâdâ carètana? Mèlo akemmè, tè. Èman, Cong, marè ngènom Coca-Cola ko'. Bâdâ sè dâ' iyâ. Dhâddhi padâ ternyata dhunnya nèka, hadirin, sè laèn nèka napso. Mangkana, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Soghi nèka bânnè sè bânnya' dhunnyana, tapè dhâdhâna sè aromasa cokop bân èsokkorè sè bâdâ nèka bhâkal jembhâr. Makè bânnya' mon korang, ta' kèra ngèdhâ tèdung, hadirin, bi' sè kèr-pèkkèran sè tadâ', sè bâdâ ta' èghârâssa nè'maddhâ. Kèng mon asokkor makè rèng dhiddhi', insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal andi' kabhunga'an. Jelas? Nèka rèng soghi nèka. Mangkana ta' osa ngarep bânnya', Ka'. Anyo'on ka Allah ma'lè kaulâ bân ajunan aromasa cokop kalabân sè bâdâ. Karna makè bânnya' mon korang, kaulâ bân ajunan, hadirin, ta' kèra toman bhunga. Andi' duwâ' mèkkèr tello'. Sè è lowar èpèkkèr, sè bâdâ ta' èkarèna. Nomer duwâ', orèng soghi nèka, "Man kasura infaquhu." Orèng soghi nèka orèng sè bânnya' sodakona. Anapa? Karna dhunnya nèka sè bâdâ kaulâ bân sampèyan, kapan matè ta' èghibâ. Dhâddhi sè dhunnyana sampèyan sè èsombhângaghi mangkèn ka masjid, sampè' acarana rajâ nè, terro padâ cè' ghântengnga. Nèka dhing mantan bânnè dhing Isra asllina. Kèr-pèkkèran pol endâ' pang-pang dhiki paharempa' dhiki. Kaulâ marè karempa'è terop soal. Termasuk alumni terop rempa' kaulâ nèka. Wong kaulâ toman apidato è Mekkasân. Ku ta' bânnya' orèng jhâ' èjâgâ, kaulâ è kanto èjâgâ, è kanto èjâgâ. Terop grebek ku ta' alonca' buru dâ'-adâ' sajâ. Èsoro matè bi'-dhibi'ân, ko'. Engkana kaulâ mon pangajiân ta' endâ' mon èjâgâ, po, ta' osa jâgâ, ko'. Apa èjâgâ, kapan grebegghân buru dâ'-adâ'. Dhâddhi sè ajâgâ jâ mon tèmpo lamet-salamet rowa, Ka'. Mon bâdâ musibah ta' kèra mèkkèr orèng, mèkkèr bân dhibi'. Alhamdulillah, korang 7 mennit. Korang abit, Lè'. Mayu, ya, Pak Abid. Cè' ko bâtèr mon katèya. Sapa ngoca' palang? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi sedekah nèka sè dhing empèyan. Empèyan mon terro onèng orèng soghi, jhâ' jhelling dhunnyana sè bâdâ, jhelling dhunnyana sè èsedekahaghi. Anapa? Karna sè dhing manossa, sè dhing sampèyan sè èbâghi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Maluka ma qaddamta wa malu warithika ma akharta." Sè dhing sampèyan sè èbâghi, mon sè bâdâ nèka ta' kèra mèlo sampèyan, èrebbhu bi' na' potona. Mangkana ca'èpon kè syair, "Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol, marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apol." Pabânnya'è sampèyan dhunnyana, dân ghulâ sampè' mangkèn ta' toman nemmo bâdâ orèng ngalè kobhurân. Parajâ'ân, Ka', parajâ'ân ghândhina, Ka'. Arapa, Lè'? Avanzana tako' ta' buwâ', Ka'. Pasoghi'i sampèyan. Abo. Ta' mèlo. Ta' mèlo. Mangkana jhâ' jhâ-ngajhâ, Ka'. Jhâ' sampè' adhingghâl bhâjâng ca'na ghellâ'. Ka Malaysia, ghâbây roma. Mellè Singapura, mellè mobil. Mellè ka Saudi, mellè sepèda. Kè'-sakè'en sara ghâllu alako. Molè, matè. Ollè 4 bulân 10 arè, alakè polè. Pakowa bân ontong lakè sè nomer duwâ' jâ. Roma bâdâ, mobil anyar, sepèda motor tinggal nompa'. Akabin lè 3 arè èajhâk nyalasè bi' Jo. "Mayu, Ka', nyalasè ka tang lakè sè soghi," èko. Mè' la mo'-makomo' maca Yasin tas kobhurân, Yasin. È lem kobhurân apèsowan makè èsalasè, Jo. "Papan takaè," èko. "Tang mobil sè anyar ma' kakè sè nompa', tang sepèda motor sè ghântheng ma' kakè sè nompa', tang binè sè raddhin ma' kakè sè." Dhâddhi orèng soghi nèka mon terro onènga tèngghu bânnya' sodakona napa bhunten? Insyaallah orèng bhângsarè nèka ghi' soghi kabbhi. Amin. Nyombhâng kan sampèyan nèka? Nyombhâng kan? Ana nemmo bhâi. Mon sèyang ro' naspa-naspa ojhân. Abuh, bâdâ caro' kana' èko. Cang sapa? Adâ' rèsè' matanjar di bâreng. Ya ampon, ora. Elah, ora, ora, ora. Anu, mon dimma sè wan nemmo. Bâkal èngghi, Ka'. Campor, mon jhubâ' campor torè, Bu. Campor orè jhubâ'. Mon orè jhubâ' nèka, jhubâ' nèka bi' Allah bâkal èbâghi ongghu. Mangkana campor anu orè jhubâ', mon ora'na, rano orè bhâghus, Ka'. Mon orè bhâghus, bhâghus nèka bi' Allah bâkal èbâghi. Anapa? Karna ana inda dhanni abdi bi. Sèngko' jâ' apa cang parsangka'anna tang kabulâ, dhâbuna Allah. Mon èsangka, oh, bâdâ orèng matè. Kapatèyan ongghu. Bânnè marghâ wek-kowek, ka ghulâ bân sampèyan nyangka nèka la bi' Allah bâkal ètorodhi. Mangkana amèmpè, jhâ' ampon ngartè'è bânnèyan mèmpè nèka. Karna mèmpè nè mon èartè'è, maka artèna nèka bâkal tomèbâ. Adhu, kana', ko' amèmpè ghighi èpongka'. Biyasana, Lè', mon ko' ghighi èpongka', tang kalowarga kèng bâdâ'â matè. Cang sapa, Bu? Ghulâ ta' amèmpè embu' matè dhi' bâri'. Haram ta' amèmpè sana. Ta' amèmpè ghulâ. Iyâ lambâ' ghulâ toman amèmpè ghighi ngalto' kabbhi, dâ' pa-apa. Mon cè' sossana ghulâ pan jâgâ è raghâ jâ-rajâ pagghun. Kèng mon mèmpè nèka èartè'è, hadirin, tomèbâ bânnè marghâ mèmpèna. Sampèyan andi' prasangka jhubâ' nèka la bi' Allah bâkal ètekkanè, sanèka la. Nèka ta' osa amèmpè pas sèyang pas ngupload status. Semalam aku mimpi, mimpi buruk sekali. Ku takut berlagi. Dhâddhi ta' ollè. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Man ra'a ahadum minkum fi naumihi syarra," pasèra orèng sè è dhâlem asarèn sampèyan amèmpè bhârâng ta' saè. Asarèn sampèyan. Pas amèmpè bhârâng ta' saè. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Falyanfus an shimalihi thalatha." Biyasana orèng mon amèmpè jhubâ' nè pas ngèdhing tengnga malem biyasana. Èngghi, kan? Kapan ngèdhing? "Falyanfus an shimalihi thalatha." Ca'èpon Kanjeng Nabi, èpakon acopa ka kacèr tello kalè. Dhâddhi pan ngèdhing langsung acopa. Cuh, cuh, cuh. Kèng jhelling tako' lakèna è dinna' angghu. Arè mon ètapok bânnè marghâ mèmpèna. Terros, "Falyaqul," pas beccè' adu'a sanèka, "Allahumma inni a'udzubika min sayyi'atil ahlam." Mon ta' onèng ca' Arab, dinah jhâ' maksa'aghi tako' dhâr-nyaladhâr. Ca' jhâddhi lo' pa-apa. Abdhina nyo'on raksa dâ' ka ajunan dhâri sadhâjâ jhubâ'eng mèmpè, ya Allah. Lo' to abhâsa, ta? Jhâ' abhâsa pala ta', ta? Ya Allah. Ya, ji, mon èbâlâi dinna' rè padâ iyâ, wa teppa' karè ngapa? Ya, mon ta' tao. Ya, ku pa-apa. Adu'a nèka sampèyan onèng ca' Arab, ya ca' Arab. Kèng mon ta' tao, jhâ' paksa'aghi tako' nyaladhâr. Toba, "Allahumma jannibna syaiton." Arè ajâgâ'ân lakèna mon dâ' iyâ rè. Ya, din, ya Allah, abdhina nyo'on raksa. Pala ta' tao abhâsa. Ya Allah. Wis burung. Ta' napa. "La yadurruhu syai'," ca'èpon Kanjeng Nabi. Maka mèmpèna sampèyan nèka tadâ' artèna. Toraè ghân mangkèn ghi, sampèyan sè biyasana mon amèmpè ètebâng ketthang, arè kèng bi' sattèt umpama. Coba ghân mangkèn jhâ' artè'è. Mèmpèna sampèyan ta' kèra bâdâ artèna pa-napa, hadirin. Engko' mon amèmpè ghighi' pongka' kèng bâdâ orèng matè. Ghân mangkèn mon bâdâ sampèyan amèmpè ghighi' pongka', jhâ' artè'è. Palèng ngèdhing dhuli acopa ka kacèr tello kalè adu'a, nyo'on raksa, "Ya Allah, jâgâ'aghi dân kaulâ dhâri jhubâ'." Ta' kèra bâdâ pa-napa. Jelas. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "La yadurruhu syai'," ta' kèra abahaya'aghi. Kèng mon èartè'è bi' sampèyan. Mon pao, paotang. Apa rowa? An bâdâ rèng Madhurâ jhâ' pas èartè'è dhibi'. Mon sampèyan èartè'è dhibi', hadirin, maka mèmpè nèka bhâkal bâdâ artèna. Mèmpè nèka sè bâdâ artèna mon bhâghus, mon jhubâ' ta' osa artè'è. Kèng mon èartè'è, bi' Allah bhâkal ètorodi, bhâkal tomèbâ ka jhubâ'ân dâ' kaulâ ajunan. Jelas, jelas? Jelas, jelas. Makè wek-kowek koca' bâdâ orèng matè rè, ghân mangkèn toraè ghi. Ghu'-lagghu' mon bâdâ wek-kowek amonyè, bi' sampèyan jhâ' artè'è jhubâ', ta' kèra bâdâ orèng matè è kanto nèka. Maksodda kasèt bânnè pas tadâ' orèng matè, pas ta' tè-matè, bânnè. Marèna amonyè wek-kowek kan biyasana mon bâdâ wek-kowek saarè du arè pas bâdâ orèng matè biyasa. Ghulâ marè abhuktèyaghi dhibi', Ka'. Bi' ghulâ èlo' kobâlâ è man-dimman, ma' lè sampèyan ambu samporana oraè. Ghulâ nèka marè ngobu wek-kowek nèka, Bu. Burung hantu rè èberri' orèng. Èsabâ' è adâ'na langghâr, bi' ghulâ èpessen ka kalowarga, "Sènga' jhâ' artè'è wek-kowek makè amonyè adâ' remma." Bân malem amonyè. Wuk. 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 Adâ' apa-apa. Adâ' orèng matè. Ollè 10 arè, wek-kowekka matè dhibi'. Ngara tè'-dântè' orèng ta' lem matè, ko'. Bi' ghulâ kaloppaè ta' èpakanè du arè. Mungkin kaloppaè, Bu. Mangkana, jadi, ada beberapa hal yang masyhur di masyarakat, yang terjadi di masyarakat, yang berkaitan dengan Isra, ka'dinto sala, bi' dân ghulâ mangkèn èpadâpa'a ma' lè onèng, ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama, Nabi Muhammad ongghâ ka attas pas atemmo sareng Ghustè. Nah. Ketika Nabi Muhammad bertemu dengan Allah di atas, akhirnya pas bânnya' orèng andi' prasangka bahwa Allah nèka bâdâ è attas. Nah, nèka sala nèka. Jadi Nabi Muhammad memang ka attas, èngghi. Nabi Muhammad apangghi bân Allah è attas, bhender. Kèng Allah bânnè bâdâ è attas. Nabi Muhammad sè bâdâ è attas, bânnè Allah. Mon orèng jhâdhâ nèka pas ngoca', "Ko' terro ngatèla' tasè' kadâ'." Kakè mon terro ngatèla' tasè', ongghâ ka attas nyèyor, jo. Dhâggi' kakè ngatèla' ka tasè'. Ongghâ ka attas nyèyor, ngatèla'. Iyâ, kè, engko' ngatèla' ka tasè'. Nèka bânnè tasè' bâdâ è attassa nyèyor. Sè bâdâ è attassa nyèyor, sè ongghâ. Jelas? Padâ Nabi Muhammad ka attas, pas apangghi kalabân Allah. Nèka bânnè andi' artè Allah bâdâ è attas. Sè bâdâ è attas nèka Nabi Muhammad. Mangkana dhâbuna Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitab Nurudh Dhalam, "Wa laisallahu subhanahu wa ta'ala fi makanin wa la jihatin." He, orèng jhâdhi, he, orèng Bângsarè, Allah nèka adâ' è sèttong tempat, bân Allah nèka tadâ' è sèttong kennengngan. Karna mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti Allah bâdâ è sèttong tempat. Mon Allah bâdâ è sèttong tempat, berarti Allah nèka apes, karna Allah ghi' bhuto ka tempat. Allah ta' bhuto ka tempat, karna tempat nèka Allah sè aghâbây. Mon pas Allah bhuto ka tempat, bâdâ è ka'emma Allah sabellum tempat nèka èghâbây. Karna tempat nèka anyar bâdâ, lambâ' tempat nèka tadâ'. Allah sè aghâbây tempat. Terros, mon Allah bâdâ è sèttong tempat, sebelum tempat nèka èghâbây, ada di manakah Allah? Ta' onèng kaulâ bân sampèyan. Mangkana, bi' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah itu tidak ada di atas, meskipun Allah itu punya sifat maha tinggi. Allah nèka lakar maha tèngghi, kèng Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Karna mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti Allah nèka apes. Terros, bâdâ è ka'dimma Allah? Ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, sè berkaitan kalabân Allah, kaulâ bân ajunan massra'aghi total dâ' ka Allah. Kaulâ bân sampèyan ta' onèng bân ta' ngartè. Otek kaulâ bân sampèyan bâdâ bâtessa, sementara Allah tadâ' bâtessa. Dâ' remma carana bhârâng sè tadâ' bâtessa èpamaso'a ka otek sè bâdâ bâtessa? Manossa nèka bâdâ bâtessa kabbhi. Mon semma' èkatèla', jhâu ta' peddhâng. Mon semma' èkèdhing, mon jhâu ta' èkèdhing. Mon semma' kènè' ngènom, mon jhâu ta' èkollè. Bulâ. Ngallè ka sè lao'an. Ngalkal mè' ta' èbukka' ghâllu rè, Ka'. Arè mon ènom klerker makè jilâ rè. Iyâ, arep ta' bisa akandhâ polè dinna' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita dibatasi oleh suatu hadis, "Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dzatillah." Ta' osa mèkkèr Allah sampèyan, mèkkèr ghâbâyna Allah bâ ta' dâpa'. Èngghi. Mèkkèr nyèyor bu kaulâ bân sampèyan bingung.